Nai di, aini mandra khe no thangsa tong ha, khra khe. Taoh le mtoi raingsi raingsi ongsa ha nai di. Hey guys, joto no aini tei keha vlog wo phai kaham ya phai phi ou, hing khe tei waiha phoing kaham. Hing khe to khe ang phoing ni mai mui sungpai ye, mairo chapai ye, sra rest la tong mi, hing khe to khe time khe 8:50 baje tong ha, hing khe ang tini khe krungha zaga wo baihkhouh nai, hing khe abo nang no sa share khe phnuh ni hing ye video khe tong mi se. Hing khe abo khe ri sih rema snu mi ang khe, hing khe aboro sa thanng nai, tini khe miya pho obo thanngmai ya tha ha, abo ye tini khe thanng nai, tini khe watoi phai mi, miya khe ma bo thanngmai ya, hing khe watoi phai mi, ja khe watoi phai mi, hing khe baihkhouh mai ya, hing khe tini pho ai treatment watoi phaimo se, hing khe thanngmai nai ya hing se ong tong mi, hing khe abo se watoi thaoh thanng ha, sra ha, hing khe to pho phai le phai ya, sasa phai le phai ou, abo thanngmai treat le ong ou, hing khe to watoi rao thaoh ha, watoi rao thaoh pai ye to zai ong ye thanng nai, ready ong la gana, hing khe nang abo mtoi zaga nang pho si nai, hing khe nai tong di aini video no je pai ya ha ni jora, hing khe subscribe khe ya kho rao subscribe khe ri ja di please, hing khe share pho khe ri nai hing no asa khe ou, hing khe like pho khe ri nai hing ye, hing khe aini vlog no je pai ya ha ni jora nai tong di, ang to ready ong la gana, ready ong pai ye nang bai chima lai phi nai. Hey guys, taoh le baihkhouh nai ha, ready rao ongpai ha, hing khe tini khe gari bai thanng nai, hing khe nai tong di gari naiso gana lama thanng ye sra hing nai nang ou. Khe taoh le baihkhouh tong ha, lama souhphai ha, watoi phai tong ou seh seh khe, hing khe taoh khe gari naiso nai, lama wo thanng ye. Souhphai ha taoh le ro, dukan khe khuloh ya kho, nai di, taoh sra tong khuloh nai, hing khe nai tong di. Hing khe taoh le dukan khuloh droi ong ha, hing khe taoh khe jan jan samung wo khe pai tong ou, hing khe jang khe aibi song khe ban ban samung wo, hing khe no thanng ye uchih malai phi nai, asuh jora no nuhmaimo. One eternity later. Hey guys, saja kaham joto no, hing khe taoh khe ang mai mui sung nai saja ni, hing khe ang mai mui sungmo sa share khe phnuh nai, hing khe phai di ang mai mui sung gana taoh wo, hing khe nai tong di aini video no je pai ha ni jora. Pura nai gari watoi phaimo sa nouh rao snoh hang pai ha, suh khe watoi phai msa ha. Sa sa phai tong ou, taoh pho camera wo khe asuh nuh thaih ya. Mai mui sung nouh wo thanng gana taoh le. Bo khe time pho ang muiya khouh toimo, hing khe bo muiya no taoh sung nai. Miya ni chicken sungpai ya khoma bara tong ou, hing khe abo bai khe boil khe chá nai. Muiya no thaomoi bo chá ni sleh ha, mami khe daily daily thaomoi ba khe chini sleh thaom sa le chámai, hing khe bo no taoh chicken bai dalo ye boil khe chá nai. Nai di muiya bar thoi se. Hing khe bo chicken no miya sungpai ya mani kormo phu ye da toimo, hing khe taoh bo no sung nai. Tuinang gana. Bo bai khe dalao sung nai taoh wo. Taoh le bausa ri ha nai di, risung chaoh rao, kormo rao, hing khe tomato keha ra ri ou, haiching maha ri ou, som thamso keni kethang ra khau ye ri ou. Hing khe te boro ma pho ri ya, hing khe thao pho ri ya, ba khe no khloh ye sung ganai, hing khe bo mtoi raing thanng khe extra mtoi ri nai ro, toi ri ye uchih, hing khe skaingma khe khe nai na koi kraing khe khe nai, besi kraing ya, hing khe skaing douh douh khe khe nai, asih khe kari nai bo no nai di. Hing khe jang khe muiya sung ni hing ye, muiya awandru sung nai bo khe, nai di, aro khuising pai mai yama bara. Mai mui sung dei sung dei ja tau rao no mai chári mi. Watoi lung bang pho cháthai kroi rao no saih chári nai ha hing ye. Watoi phai tong kho nai di. Watoi klái tongmo. Taoh le mtoi raingsi raingsi ongsa ha nai di. Muiya poroi ma ongsa ha. Taoh khe ro mtoi ri ri nai. Taoh khe ro mtoi ri ri ha. Hing khe bo no sa kol ye. Besi mtoi gbang khe ya, mtoi gbang khe khe thao ya thanng nai. Khe bo no khloh ting ga nai. Nai di, aini manda kaimo thangsa tong ha khrah khe. Hing khe taoh khe bo blai khaoh la ni hing phai mi, muiya muichri wo rema. Khe jang le thoi prah prah se sa tong ha, tui re ya kho ni nai di, ro kai tini ha wo khubo drao ya, thoipai thoipai thanng baoh. Hing khe jang tui keha mphang ni se lanai ha manda le. Rao rao no chári pai ma tong ha, tau rao no pho watoi phai khe ba. Khe jang ni se lanai ha, obo. Khaoh lanai ha, jang ni se mphang sa le to phi bo ye. Khe nai di bo pho thanng tong ha, bo no khaoh ye muiya ri nai. Souhnoi souhtham. Muiya wo ri nai, muiya muiya. Muiya awain ro ri chamo khe thao ma phi um tongma khe. Nai di asih mai ha. Bo no khrah khe su ye muiya ri nai ta le. Ro watoi tui ya skang su tei nang gana pola ha, haching tong bo ye. Te pola suphi nai tei kaham wo. Nai di. Khrang ma rong pai tong ha. Khe ta le muiya awain ro khemo pho mui ha nai di. Boro manda maha re nai tong kho. Khe awain pho sa ri ri ha. Taoh khe manda ri nai. Bo manda no ro khuising ri nai. Khe jang muiya bai chicken songmo pho mui ha. Nai di, muiya pho rui ma khe ongkhaoh ha. Khe jang pho mui ha. Khe jang muiya bai manda songmo pho mui ha. Nai di. Taoh le ang mai chaoh ye la ha, hing khe jang khe muiya awain ro khemo, hing khe jang khe mata tong haing bai muiya dalao ye songmo, hing khe boil khemo na khe alung, hing khe taoh khe ang mai chá gana, hing khe mai chámo le dere dere phnuh si ya, hing khe tini ni video le asuh ni jora nang nai, hing khe next vlog wo malai nai.